Хусанкай Таня поэма сыпӑкӗ. Тулта шатӑртатать декабрь. Килтен киле ҫӳрет тӑлмач. Паян партизана ҫакатпӑр. Йӑлт тухӑр, юрамасть юлма. Ял варринче кашта тӑваҫҫӗ ирӗксӗрех колхозниксем. Сайра пулин те пыркалаҫҫӗ, пуҫтарӑнаҫҫӗ пуҫ чиксе. Тепри пыни те май килсессӗн хуллен-хуллен шӑвать килне. Епле пӑхса тӑрас тӳлеккӗн, тен, ҫапӗҫ хамӑр ялсенех? Нимӗҫӗсем вара нумайӑн, 100 ҫын ытла салтакӗсем, офицерсем. Мӗнле уявӑн тавать-ши чӗри вӗсен? Мӗнле уяв? Анчах уяв-ши? Ҫук-ҫук, хӑрав кашни пуҫра, хӗлхем сӳнмен, вӗсем туяҫҫӗ, вӑл хӑвӑртлать-ши пушара? Илсе килеҫҫӗ, терӗҫ. Пурте пӑхса тинкерчӗҫ пӗр енне. Ах, Турӑ, хӗрача-ҫке, ку, тет пӗр карчӑк хӑйӗн кӳршине. Декабрӗн лутра хӗвелӗ пӑхать пек уйрӑмах тасан, чӑлхапала кӑна тӗреклӗн пусса пырать хӗр партизан. Ах, Таня, Таня, епле хӳхӗм пур ҫут тӗнче те ҫак самант, ҫӗршывӑм, пар ӑна эс тӳсӗм, чунне ачашлӑх ан амант. Чӑн вырӑс чунлӑскер Татьяна хӑй те пӗлмесӗр мӗншӗнне Раҫҫей хӗрне пит кӑмӑлланӑ, ун вырӑсла сивӗленне. Ку пӗлнӗ, пӗлнӗ мӗншӗнне те, юратнӑ пур чунтан-вартан, юрне те, сивӗ хӗвелне те юратнӑ вӑл ытарайман. Пӑхса тӑран ял-йыш хумханчӗ, хӗре кӗртеҫҫӗ варрине, пуҫне ҫӳле йӑтса ҫывхарчӗ хӑюллӑн вӑл кашта умне. Итлеҫҫӗ кайнӑ ҫиллӗ хунӑ, кашта ҫинчен анать тӑма, хӗре тӑратрӗҫ, сивӗ ункӑ мӑйне тӑхӑнтартаҫҫӗ ак. Палач кантра тухмашкӑн хатӗр, анчах тӑхтарӗ комендант. Кашта тавра хыпкаланать пӗр фотограф, Таня кӑшкӑрать. Эй, юлташсем, мӗскер хавассӑр пӑхатӑр пит? Хӑюллӑрах, кӗрешӗр, ҫапӑҫӑр, ҫунтарӑр фашистсене йӗри-тавра. Пӗр нимӗҫ Таньӑна хӑмсарчӗ, анчах ӑна тӗртсе ярса ҫавах хӗр хыттӑн янраттарчӗ, мӗнпурӗ иртӗҫ ҫак сасса. Вилмешкӗн эпӗ хӑрамастӑп, хам халӑхшӑн вилни телей. Палач кӗтсе аптрать пулас та комендантне куҫпа тӗкет. Часрах, тет комендант васкатрӗ сӑн ӳкерен офицера. Вӑльчонок.